kalıplamaya önem veren, yüz baskın bir kültürle gelişmeye önem veren, insanın gelişmesini önemseyen, can baskın bir kültür arasında öğretmen olarak seçim yapma durumundasınız. Müfredata rağmen. Şimdi bu can baskın öğretmen nasıl bakar? Geliştirmeye önem verir. Yani bu karşımdaki çocuk elma mı, armut mu, muz mu, kiraz mı? Önce bunu anlayayım. Olabileceği en iyi armut olmasına, en iyi muz olmasına yardım edeyim davranışı vardır. Bu insan olmanın özünde kendini, yaşamı, evreni keşfetmek ve bu keşfettikleri şeyin arkasında yatan algoritmaları bulup ha diye anlamak. Bunu sen yapacaksın. Birisi vermeyecek kafana.